precisamente el mal tiempo provocó cancelaciones y retrasos innumerables en el Aeropuerto Internacional de Orlando. Los principales están relacionados con dos aeropuertos que se vieron obligados a cerrar en Houston, en Texas. Laura Molina está en el Aeropuerto Internacional de Orlando y nos dice cómo está la situación ahora mismo. Adelante, Laura. ¿Qué tal? Muy buenas tardes, Edgar y amigos televidentes. Les cuento que al momento se reportan unos 169 retrasos y unos 45 vuelos cancelados. Esto incluye, obviamente, muchos vuelos que venían e iban hacia el estado de Houston, pero no tan solo se queda en el estado de Texas, sino también zonas como New Orleans también se está viendo afectado por esta tormenta invernal. También obviamente la parte del Panhandle que ya vimos, y también el estado de Georgia. La ciudad de Atlanta también está reportando retrasos y vuelos cancelados. Nosotros vamos a estar hablando más de esto. Les preparé un informe con todos los detalles. No es la primera vez que el Aeropuerto Internacional de Orlando se ve afectado por condiciones climáticas adversas. En esta ocasión, una tormenta invernal en varios estados del sur de la nación está provocando retrasos y cancelaciones de decenas de vuelos, tanto de llegada como de salida, desde y hacia la terminal. Notamos que sí había mal tiempo, que había mucha turbulencia en el avión. Hemos podido observar que la mayoría de los vuelos que están en color rojo en estos monitores a lo largo del aeropuerto se encuentran afectados por la tormenta invernal. Entre los destinos se encuentra Houston, Texas, New Orleans, Louisiana y también Atlanta, Georgia. Y en Houston, y United dijo que no se puede ir hasta más o menos a las 7 de la noche, pero que no tienen mucha esperanza que el vuelo salga. Actualmente en el Aeropuerto Internacional de Orlando se reportan al menos 43 cancelaciones de vuelos y más de 130 retrasos. No tienen más vuelos para Texas hasta el jueves. La nieve y el hielo en las pistas de aterrizaje representan un grave peligro, especialmente en aeropuertos no acostumbrados a estas condiciones climáticas. Aunque los retrasos y cancelaciones son frustrantes, a menudo son la única opción para garantizar la seguridad de los pasajeros. Para Noticias Univisión Orlando, Laura Molina. Bueno, y entre las aerolíneas que están siendo afectadas más que todas son Delta, Southwest y United. Así que si usted tiene un vuelo, asegúrese de que esté a tiempo y verifique si está cancelado, pues para que pueda tomar otras vías alternas, ya sea en otro aeropuerto o a otro destino, para que pueda pues llegar, aunque sea con escala, a su destino final. Nosotros vamos a estar al tanto del acontecer aquí, le tendremos todos los detalles en nuestras próximas ediciones.